I ćao svima, danas ću vam pokazati kako izgleda, kako su updateovali Bandicam. On zapravo izgleda ovako. Sad ovdje imate da snimate igrice. Ovdje ovako da snimate, znači samo ekran. Ovo je da počnete da snimate, da zaustavite, ovo je da stopirate, screenshot i ovdje da nađete gdje vam je fasciklo sa video snimcima. Evo je znači ta fascikla. Možemo ugasiti. Malo meni laga izvinite zbog toga. I ovdje na general imate ovo neka podešavanja na videu. Tu imate kako je počne, pauza je shift i F12, show malo cursor, to da vam se vidi stranicama, add mouse click effects, to notirajte, znači to da ga kliknete da uz ono izaći kao nešto crveno. Ovo je da slikate, ovo ne znam da dajem. Ovo samo znamo najbolje shutter sound, to kad kliknete da se čuje tuk tuk. Ovo su video snimci, ovo možete znači da ovdje izbrišete, možete da ih editujete i tako. Znači ja ću ih izbrisati. I to na delete. Yes. Idemo ovdje, tu vam je da se registrujete, da updateujete i tako da. Evo je, nađete ovdje sajt od Bandicama, ovo je, ne znam ja šta je. Ovo ovdje da podignete i spustite, ovo možete ovdje da registrujete, znači ovako, a ovo je pomoć kao neka. Ovdje imate poboljšavate rezoluciju, sve. Jako su dobro što su ga updateovali, meni se jako sviđa i tako da vidimo se nekom drugom video tutorialu, tako da vidimo se.